am y 12fed tro ar hugen. Mae'n Rownd Derfynol Cwpan Her yr Alban. A mae Williams yn cael y bel mewn! O, bobl bach, pwy byddech chi wedi bod am I weld y nod Brad Young? A mae o'n gwybod bod y bas mewn yn un ardderchog. Mae hwnna yn berffaith, mae ar blat I Brad Young. Pawb yn disgwyl gweld y rhwyd yn symud efo'r bel yndi am gyfle. Young di cyrra'r dacl, mae Young mewn i'r cwrdd allai ffynnu nôl! Am gol! Clark yn ei rhwydo, Young yn creu, am wrth ymosodiad, am ymateb, am ddechrau'r Seintiau. Pas lawr yr ochr, mae hwn wastad yn barod I redag. Ydy o'n aros lawr? Na, nôl ar ei draed yn syth, yn gynt a neb, a wedyn y weledigaeth I sylweddoli pwy sydd I gwneud yr hediad. Ta hon yn hawdd I gallu bod yn un lle mae'r ymosodwr yn aros lawr yn gofyn am drosedd. Na, di o'n byth yn oed give up, Nick. Am ddechrau'r Seintiau. Clark eto, Redmond, tu allan, mae Williams. Redmond! A'r arbediad yn un angenrheidiol gan Hemfrey yn y gol ac oedd y sylw ar y chwith gan Jordan Williams. A pawb yn disgwyl i'r bas fynd tuag ato fo. Mae fe greodd hynny'r cyfle mae'r ergyd yn dod. Gwaith da gan Telfer. Ac unwaith eto mae'n bygythiad fama am gol. McStabrick yn dod a Airdrieon gyfartal. Mae wedi chwarae dda, mae wedi dangos I fygythiad. Ac efo'r gol honno mae wedi dangos pam yn union bod yn gymaint o ffefryn yma. Danny Davies oedd yn meddiad tu ffwrdd chydig bach yn rhy hawdd. Wedyn, lle mae'r amddiffynwyr canol? McStabrick, os mae'n cymryd un cyffyriad y fanna, mae Danny Davies yn ei daclo fo. Felly, efo yr ergyd gyntaf dros ben Connor Roberts, mae hwn yn heiddi gol chwarae teg, ond amddiffyn llac gan y Seintiau Newydd. Telfer sy'n mynd ar yr hediad. O, Davies yn cweit yn siŵr lle oedd o, mae bel yn mynd i'r hawdd! O, y byd, chwarae teg I Daniels. Wel, diolch yn adiad y cyffrod, y gwir ydi, sef di cyfri, mi fysa yna gam sefyll yn y pen draw. A ti just yn gweld nath o mor dda, doedd Josh Daniels ddim yn gwybod bod yna'n gam sefyll yn addo. Mariet, unwaith eto, sydd yn ei chymryd! Oedd hi ar y postyn! Ond mor agos. Wel, y dyn lle ar y cae, swn i'n tybio, a doedd o'n cael ei farcio'n ddigon da. Mae hwnna'n beniad da, so mae'n gallu gwneud llawer mwy. Cefnogwyr Edri, da chi'n ei clywed yn illwyr y gystadleuaeth, mae beder gwaith. Nawr, Tedion yn Gegis Martin, ydy mai. A'r eilydd o Connor yn ei hennill I, a pasg gafodd I gosbi. Connor Roberts, rhwng Edri, ac ail gol. O, ni'n gic ardderchog ac os fydda Connor Roberts yn dda iawn, ond oedd o'n digon da oherwydd cywirdeb y gŵr o Bulgaria. Ia, da iawn gan y dyn yma, Todorov yn cadw I ben. Di gwneud I benderfyniad I fynd lawr I ochr dde gol geidwad, a mae Connor Roberts yn gwybod pa ffordd mae'n mynd, ond mae hwnna reit yn y gornel isa. Nawr te, Daniels, mae wedi chwarae'n arferco. Chwilio McManus! Ac yn ôl I safonau, uchel iawn fo, mi oedd hwnnw'n gyfle. Mae'n chwilio am y postyn agos yma, ti'n gweld da gan Daniels. McManus, mae hwnna'n gyfle da iawn. Ond ti'n gwybod be? Symudiad da, pwrpasol gan y Seintiau. Enlyddion y Seintiau ymlaen, ydych chi'n teimlo bod yna dempo. Ond maen nhw'n cael traffaeth fan hyn a Telfer ar ergyd. Ie, da ni'n gweld y symudiad yma, just llithro Danny Williams oedd o'n syth I lwybr Telfer. Os yna un ymdrech ola yn y chwarter munud sy'n weddill. Brobl. Seintiau gorod cael I gwthio nôl. Mae ar ben. Ac ar ôl 15 mlynedd o aros, mae Airdrieon unwaith eto yn ennill Cwpan Her yr Alban. Bydd y tlws ddim yn gadael yr Alban. Mi fydd hon yn ergyd drom iawn i'r Seintiau. Coach Seintiau were better well first half, kept the ball a lot better, but you know, ultimately give a really poor penalty away, and that was the difference on the day. Enillwyr Cwpan Her yr Alban 2023-24
ydy tîm Airdrie. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Can you describe your emotions at this point? Relief, to be honest. We were back to the wall the last 20 minutes against a very good team, to tell you the truth. So to overcome that today was amazing. Just delighted to get a foot over the line. You obviously went a goal behind to begin with. Was there a moment where you perhaps thought that this wasn't to be your afternoon? Not at all. As I say, they came out the traps flying. They were very good. We knew we just had to settle into the game. We were a wee bit erratic. Strava takes his goal lovely and we settled down from there and I managed to go and grab another. Wel Leo, mae'r siom yn amlwg ar dy wyneb di, dwi'n meddwl. Di hwnna'n un anodd I gymryd? Yndi, dwi'n teimlo nathon ni'n rili chwarae'r ffordd oedden ni isio tan oedden ni allan colli a dyna sy'n gwylltio fi. Dwi'n teimlo fatha oedden nhw'n well na ni o gwbl. Dwi'n meddwl na jyst camgymeriadau da ni wedyn bod reit sloppy. Da chi'n gweld ar y gêm y ffordd oedden nhw'n trio chwarae gath nhw'n neud yna nathon ni'n delio fo, nathon ni'n trio delio fo wedyn. Lleddol ni wedi a dyna sy'n siomedig. And it's been a good many years, 15 I think, since Airdrieonians have had their hands on this trophy. Can you give us an idea of what it means to the club and to the fans? Yeah, you see all the fans in about the club the last week or so. Gina's on and everyone giving us support and it means the world to us as well. As you say, first time in 15 years, they don't come around often, so we'll definitely celebrate it.